Harus taakui nyang bahwa Allah mantong sayang keupada geutanyoe, mantong geubri nikmat lé Allah Subhanahu wa Taala. Tapula pajé siaré, watée geubri yaitu kon meuraré, muwang geubri geutanyoe. Kadang-kadang tapula yaitu aneuk pineung sibak, watée geubri lé Allah Taala, jai jimoe bak-bak nyan kon saboh boh pineung, tapi luar biasa le boh pineung nyan. Kadang nyang tapula aneuk sawét sineuk, watée jimoe nibak bak sawét nyan kon sineuk aneuk sawét. Itulah nikmat yang Allah bri kepada hamba. Walau maksiet mantong geubri lé Allah. Pajan teujawab peutanyaan nyan, pakon geubri lé Allah nikmat keupada ureuëng maksiet? Cok aneuk nikmat donya, singoh geutarek mandum lé Allah, nam watée uroe kiamat. Ka trok watée peumbalasan amal, nyan harta dan aneuk dan takhta jabatan hana lé beufungsi watée nyoe bahwa nyan keuh sinan bagi masyarakat meunyeusal. Ureuëng nyang alim meurasa meunyeusal dit geupeubuet, andai kata le mangat lom, ureuëng nyang hana alim, ureuëng nyang jahil, ureuëng nyang maksiet nyan pih luar biasa meunyeusal, karena yaitu ureuëng nyan dalam dosa kepada Allah Subhanahu wa Taala. Hadirin jamaah nyang dimuliakan Allah, mudah-mudahan geutanyoe nyang mantong geusinggahkan watée lé Allah, mantong geuberikan umu lé Allah, mantong geubri sehat tuboh lé Allah Subhanahu wa Taala, pergunakanlah kehidupan geutanyoe deungon ibadat, karena hana tatujan pajan geutanyoe maté. Andai kata lé tanyoe yaitu ka trok masa maté, nyoe mandum manusia merasakan menyesal. Adak manusia nyan le that harta, manusia nyan yaitu na pangkat, le that ngon, putra nyang masalah na soe bantu, tapi buta ingat. Dikala geutanyoe ka tawoe bak Allah Taala lam kubu, di sinan hana soe bela, hana soe bantu, hana soe nyoe, hana soe jih. Pakon kubu nyan, yaitu terakhir geutanyoe pintoe daripada dunia dan awali daripada akhirat. Andai kata göt persoalan lam kubu, maka geutanyoe watée tawoe bak Allah, keudeh u akhirat menuju daripada lam mahsyar sampai trok lam syurga aman. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala.